Thanil masanupagi manakta laaga ngangi. Kaino baba, ay kidawre haino. Hai, ay na haidi nupa thuo haibani ni nangba. Ba, ay nupa ni, napi nati. Ay na haise nang gyan tadre ne. Ba, ay tayo gyan do. Ado, ay layang hagta pagi gi. Thanil su pura ayabani. Mi khwai gi di masana napi koy de na ba hainai. Magi di napi koy na ba, napi koy da bay ngangi. Mama lobo fangawdrasu machado imo oibidi yaidina. Laisi karam daino fachang laaga Thanilda. Kaino may ba na ngangi bidubo? Kaishu haidida mama. Yari, mi angang se laik pa fangam da khanglari. Laisi na Thanilgi makut pairaga jinglaga gade putharai. Mapa amoy bagi laik laisu pau ngaksinaga no haibiyu. Kaino nupi ko yu haidubo. Ayam pientida. Mama, nangbo ina haidi. O khange moi ba na haibado aisu khangi. Aina haidi hauzik nupi koi bagi matam nate haiba. Hayeng college ka chatla thabak ka tawra kanda matik chara kanda nupi gi wado haibiyu. Adadi nate class 9 de ka da ngairi nupi koi yone. Masida bu saudradi kaino ba. Mama, aina haidi ne sum khangna salo habani ne. Yare, ai taningde. Asi haraga laisi saraga chatki. Thanil sarsangna taning tana hondoklaga Achumbani, Mama, nang na harido. Adubo ay laman kumba pami. Machan na pido, imok soy na oigani, ichagi. Laymana, ngaksinaga ko. Isadi maramo i. Tadoy mamono i. Mama, handagdi ay birthday da. Imanabi abega januga. Makoy anidang hayrake. Iham chawnaga tawrisi ko. Hoy hoy. Tabra mama, mapandam da tholo hoy. Oh, tare, laage. Mama thoki baga. Tamo kokcha, nangam nusi ko ina. Thadoi, mamunga notlaga, matanta, murum soli. Tama, nang napiya to baga, am to koy biyari ko. Ay di saudo ini, napiya koy rambada. Somda, laizana. Moy ba, chaklwere. Lai. Laija masan pigi kada lai janu tumlaga lairami. Aima amuk tum sili robema hagolo ne nangbo. Janu uirum hagolai. Chaklwere lao. Laage. Lao ko. Nasan pidi la horobo. Hoy la horobani. Tamthel majan pida. Lao ne nangbo. Lao. Ma, kahin jang no. Oh, piru kang sugane, kang suya magani. Lao, sakse, satho lao. Asumna, ja ising tok laba matung, janu, magi kada amulai. Os, sandi numise, yumda sumlay basi tali tomda. Asti haraga, tadoy da phone tari. Hello? Tadoy, hang ne. Kidawrige, kishitaw de. Oh, ado. Ay wam ta hage. Hayo. Abiyagi kaino. Tadoy na fat hari. Kaidaroge haro. Moy mabungdo. Rosamgi wa janu na palagpaduna. Tadoy tuminalay. Moy mabungdo. Ay disum nuksiyag toreda. Tadoy janu gi wahayduda. Masada kari gumba. Thamoy da hifum kang da bahay gadra. Kambali bahay gadra. Sauning bahay gadra wakanda khali. Kaino jano. Aina manusi pamje khangna nang na tumna ingon da harpa. Janu thadoi na wam ta nganglak da ba da asam na hairi. Thadoi kai dare tumi lerdi. Kashi tawdida. Ado ai imana kauri. Ai phone thamage ko. Hoi ai su thamage. Thadoi phone thamki baga januna. Ngasidi nongai he thawai se. Somda Thadoina Nangboy Deginena, some constant in a tamgadra. Aina Nang Bunushi Haiba, Nanga di Kangdavanina, Nangdi Kashwara Moiko. Thadoi Manglagalay Nakan Amadana, Abe, Laura Sinsilay, Mabungi Kada. Da, the Dao Kadare. Ado Rada Kainijan, Haidoado, said Hiro. Haigiba. Hayingnya mama hoiga mama lay moy de chutney hay da su kaidawa
ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯀꯥꯗ ꯆꯠꯆꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯕꯦ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯩꯁꯤ ꯇꯥꯁꯟꯅꯗꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯂꯩꯁꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ ꯉꯥꯡꯗꯦꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕ ꯊꯥꯅꯤꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯍꯦꯁꯁꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯀꯣꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯣꯏꯅꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯍꯦꯁ ꯋꯥꯈꯜ ꯖꯥꯠ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯁꯤꯅ ꯃꯔꯣ ꯑꯃ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯑꯕꯦꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯏꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯔꯣꯁꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯣꯃꯣ ꯅꯣꯛꯆꯩ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯁꯅꯨꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯥꯁꯨ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯊꯥꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯔꯣꯁꯟ ꯂꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯕꯩ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯔꯕ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯔꯣꯁꯟ ꯇꯨꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯥꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯃꯃꯣꯟꯁꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯎꯔꯒ ꯊꯥꯖꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯂꯩꯆꯤꯟ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯣꯠꯈꯤꯕꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯤ ꯊꯥꯖ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯏꯪꯍꯜꯂꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯅꯤ ꯊꯥꯖ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯂꯩꯃ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯗꯣ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯕꯦꯅ ꯆꯥꯗꯣ ꯍꯧꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯧꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯑꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯛꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯛꯄꯤꯅꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯁꯨ ꯊꯛꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯕꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯥꯎꯏꯔꯣ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯁꯦ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯆꯥꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯊꯥꯖꯅ ꯑꯕꯦ ꯅꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯌꯨ ꯑꯕꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯤꯁꯤ ꯈꯠꯆꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯅꯪ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣ ꯊꯥꯖꯅ ꯍꯩꯃ ꯍꯩꯃ ꯂꯩꯃ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯆꯣ ꯅꯕꯨꯡꯗꯣ ꯀꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯕꯦꯗ ꯃꯤꯠꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯐꯠ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯊꯦꯡꯖꯟꯅꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯩ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯦ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯐꯤꯂꯝꯒꯤ ꯍꯦꯔꯣ ꯍꯦꯔꯣꯏꯟꯒꯤ ꯇꯨꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯍꯦꯔꯣꯅ ꯉꯥꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯅꯩ ꯍꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯑꯕꯦꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯕꯦ ꯃꯌꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯑꯌꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯗ ꯐꯤꯂꯝ ꯅꯝꯃꯤꯔꯣ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯔꯣꯁꯟꯁꯨ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕ ꯈꯨꯠꯇꯨ ꯐꯠ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯏꯍꯦ ꯁꯣꯔꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯈꯪꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯅ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯑꯕꯦꯅ ꯗꯗꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯔꯣꯁꯟꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯕꯦꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯅꯣꯏꯗꯥꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦ 2ꯔꯛꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯤꯁꯦ 3ꯂꯛ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ
ꯑꯦ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯌꯨꯃ ꯑꯩ ꯑꯝꯇ ꯍꯧꯒꯠꯀꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯑꯕꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯍꯜꯂꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯝꯃꯒ ꯑꯁ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯊꯥꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯁꯨꯡ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯗꯣꯏꯔꯣ ꯃꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯅꯨꯅ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯟꯕꯤꯗꯣꯏꯕ ꯑꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯦꯅꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯚꯔꯥ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯝꯃꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯠꯂꯨꯀꯣ ꯆꯅꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯅꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯗꯗꯥ ꯔꯣꯁꯟ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯃꯒ ꯑꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯗꯗꯥ ꯗꯗꯥ ꯑꯝꯇ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯔꯣꯁꯟ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯦꯡꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯅꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯠꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯇꯣꯡꯉꯤ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯆꯅꯨꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯎꯍꯧꯏ ꯆꯅꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯍꯧꯏ ꯆꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯣꯏꯌꯦ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁ ꯉꯥꯎꯔꯦꯗ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯀꯅꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯣ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯆꯅꯨꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯔꯣꯁꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯀꯅꯥ ꯃꯤꯅꯣ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯃꯍꯦꯁꯇꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯉꯁꯦ ꯆꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯀ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯍꯦꯁ ꯆꯅꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯤꯍꯨꯜꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯆꯅꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯃꯍꯦꯁ ꯌꯥꯝ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗ ꯑꯧ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯃꯍꯦꯁ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯃꯥꯏꯒ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯗ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯇꯧꯔꯝꯅꯤꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯍꯦꯁ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯅꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯖꯥ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯤ ꯍꯥꯞ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯃꯍꯦꯁ ꯍꯦꯟꯕꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯕꯦꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯆꯅꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯎ ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯜꯂꯦꯍꯦ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯇꯟꯗꯦꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯜꯂꯦꯕ ꯇꯟꯅꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯏ ꯆꯅꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯨꯝ ꯐꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯝꯒꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯐꯝꯃꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯆꯅꯨꯅ ꯃꯍꯦꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯤꯗꯤ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯏ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ ꯌꯥꯎꯕꯤꯌꯨ ꯆꯅꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯍꯦ ꯇꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯍꯦꯁꯅ ꯍꯦꯟꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯆꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯕꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯣꯏꯌꯦꯅꯦ ꯁꯥꯔꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯁꯨꯅꯤ ꯍꯦꯟꯕꯅ ꯑꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯊꯥꯅꯤꯟꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯑꯣꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯧꯔꯛꯑꯒꯦ ꯀꯧꯕꯤꯔꯣ ꯂꯩꯁꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯏ
Bunga, bunga. Ma, tayi. Chak lori la o. Aw, lagi. Hoi hoi. Mahesh, mathanda khali. Haide malore. Aduga, mau malhalaga haide bide tuine. Asamna nafega taraga sakhi. Somda Rosan, Larik Paduna lay. Adabu, Lariki lay maida. Ngarangi, Thadoigi saktam de urei. Ayo. Masa mathanda, Mamaida kubang na thajili. Aduga larik to da amu yengi. Kaino, Aigi misido, masingang si urei shibo. Amuk nising lai. Thadoi na sugup laga, mangonding la kibado. Amuk sunok laga lay. Abena. Dada. Kedara. Chakloi li. Lagi. Abe chat ke tawbaga Rosana. Ngaiko. No exam do kuiramaroi ne. Kuidre. Laiktem ta padi ne ha. Isai kharta phone khar yeng. Mi ai pai ne. Asti har maga thoki. Angang ne na yang uksanare. Matamdi asum hoki. Exam gi school suti thanari. Makhoi loina masa masagi mathau tawduna lei. Leimana Kahi namitano, noigi exam loidisina. Date 14 da. Oh, andudi ngasi tang humoiramni. Paro. Hoi mama. Tombana. Mama, aidi na nupi se nupi police officer ohengi khaline. Is kaidi yari. Mi doctor ohendoini. Hai, police na fanida. Doctor na fai. Police na faida. Anidu police na fai, doctor na fai hairaga mari yetnei. Isa sinupini, mathandani. Aidi police na hena fai khaliko. Laimana amu. Oh, aidi doctor na hena fai. Hayeng aikoi narakpa matamda isa na yengnaba. Police ni ne. Oh, adu animak fai. Isa dine amakakdangni kamai tawba. Animak tahola loiredana. Ohoridabada khikngangbiranu tajaningdre. Ngai khone mama sumai tawsine. Iya nupa oidobado adu police ki thabak tawbra doctor bu oibra amada isa se thajaradi nangna doctor oiba pambadu su oire aina police ohening ba su oire yadro anga masa dauna aida sa horgeda oh chalo oh chatlage thadoina pa isa thoi launi sida laimana pham Babani chabune police oheningena hairamini namada. Nate doctor ohendoini. Ani do amu mariye nage tawri. Noi haido aidem ta oiningde. Kaigi. Mama, pa, aidi do yer oina. Haibo loijungei tombana. Yai, ipani yai. Laimadi sauna. Imungda changki tomba noklaga lehawi. Joso, nangsu nathau tawzaro. Hoi. Tombadi haraujari machanupigi wa taraga. Ningthiamna. Loijibone noibo. Baba, loire. Laone, baba thengkhrani ne. Ma, manam nabirose. Sese. Isa na khangba khaido loini thoamu. Baba, chase. Makhoi sakhibaga thasena. Ibunga. Rosana. Ma, ke hege. Imane. Napo hoida chalukige ko. Aisulaki. Nangsa isu chathu adi yamsida kana lehumni. Chatning bay habani. Kona fazana chasi. Ima chatle ko. Hoi. Mama chatkibaga Rosan magi kada lai. Asisu tanchana na phone tarai. Rosana. Bye. Rosan, ai kinam haige. Sonia do. Mado nanga wari sananingba mali. Ado maga wari amta sanokana. Ai tale. Tanoba. Nangsidiba. Hoi. Aduneba. Thame. Noi ani khangnadaba. Aidi majunupido koide yade. Tapna matamadi khanghaudi haukiba. Thadoi hoigi exam se loikre. Thanina machanpada wari kanna liri. Leksi sangdakpadaidi thanina nangi exam di kamdokhiba. Nungaiki.
Hayeng tiendade kana hono ko. Hoi baba. Ang kari wari mo hayino. Kisho haidida. Ay dine, moy bagi nakta angang se leheningre. Ay na kadordana. Kisho tawdi. Moy badi yam phazana angangda laigdak piba. Thanil lesina haidu ma khangi. Nupi ko yu haiba adugini haiba. Bungo, napana ne haiba wadaga hoiga hairunuko. Mahes noklaga. Haurani, moy matay manaw ge hona bisi. Hai, nang gyan taw ko, ngaksunagano. Hoi ba. Moy ba su gyan taw. Asi hairamaga chakhi. Thanina masidi. Baba, hairo. Adagi aina saktibi sum haibadi mase. Saunira kaino khangdi. Aduga matam kharagi matungdadine. Thanil noklaga lei. Mahesu thawai tana tari. Masakto kufu azadi. Adagi aina ngawa sideva. As kufu azawni ko nasinthi haini. Adaidi aina nusi haigi na tawba. Haibadi ngamdadana ko hana nusinari. Adusu kuina nusinabaga nate. Ngara fina ngala ko gumna laaga puraga sakre. Kanana. Moy hero asengmana. O adani aina haisi. Nungbu nushirdi ko hayo haisi. Ipana nupi ko yu hairiyadana. Nupiga chilakpagadi yariko. Nasa khangzay baba. Adani mapagi masa haidi. Fare potharo nangsu. Exam loirabanina. Hoy baba. Thanil thokibaga lexi mu masa nupagi kada changnei aduga. Hai ibunga. Nang napana haiba wadaga inbaga yariko. Ain haisi tabra. Yari si haigi tawbani. Potharo. Mama thokibaga mahes. Karambana haibabu indoino. Khaijap sinkhalaga tumki